Thoŋ la riëëu. Aiwa, këdiɛ̈ kënë ca lueel. Anɔŋ dïn ca tääu ɣɔn ya lueel a wɔ nɔŋ miöör yen ke dac video wɔ kɔ̈k karou. Maren anyuɔɔn man yen naŋ wënden ɣɔc miöör ë wën awëlë. Wɔ ɣööc miöör. Aman, yïn raan tɔ̈ ëtï, ka yï wɔ ke riɛɛr ka ka wɔ kɔ̈k tɔ̈ ba en. Ë na nɔm ka cï ka ke thïn dhoi rɔt cï raan cï gär yadë, të yïn ë jäl ye. Ke ka ka kuɔn yï wɔ ke jam en. Cï man na ye raan cï thök thukul ka luel raan cï thök. Raan cï miɔɔr rɔɔc yur, yen ke ya raan cï thök. Bor en. Man ë wek kɔc tɔ̈ tï, an jam an thɔn yadë, kën ë jam. An thɔn wan wek. Kënë, anaŋ ye bï la lueel. Amiöör cä tök kakë. Amiöör cä ke ruak ke ɣaac ke cïn wok bïth ke. Aman ë wai ɣööc, yen ke kënë adöl kɔc aa ɣööc miöör ba en. Miöör aa yï bï ɣɔɔc, yen nu pen. Na yï raan tɔ̈ ë tï kïn wɔ nyuɔɔth, ba ya mat wën wɔ. Yen ka bï ya nyuɔɔth man yï raan tɔ̈ ba en, ë yadë. Amin. Na yuk la cieŋ kakë piny pei, ke ka cie këda nyuɔɔth ku kɔc cɔl Junub. Acak bä wala piɛ̈n Amerika ye tïŋ looi këpiɛth, Amerika ye tïŋ kuc kɔckuɔn en, ka cï ŋic ye wën.